Mga partners na otro storya. MNLF, peligro bungkas sinuay masya si Nur Misuari. Eli Dumabok. Report del Pueblo. Taman Lingasa, El Grupo del Moro National Liberation Front or MNLF. Si ay no vaya perde el original founder de este, si Profesor Nur Misuari, por causa con el posible personal interés del mga miembro de este que tiene ambición queda chairman del MNLF. Asigon con Profesor Mujahab Hasim, el Islamic advisor del MNLF, kay no puede evita y controla el entero organización con el interés del mga miembro para queda chairman por causa con el capabilidad del otro miembro para queda líder na di ila grupo. There are yung loyalist talaga ni Brother Nur, ano? Magkakaroon ng problema but ultimately we'll be able to solve. We have existing senior leaders, yung just like Nur, of course it will take some time, but I hope it will not take years. We will be able to come together and continue the struggle for peace and freedom in the south of the Sir, Philippines. may bangayan ba sa loob ng Misuari faction? Walang bangay, ay, di on ang bangayan dyan is related to personal interest. Na kung sino ngayon ang... ano? Kung sino, it is personal interest, gusto ng isa, they will dominate the MNLF in terms of resources and also whatever benefits will come from the national and international government. Yun lang eh. So it is more political, but revolutionary speaking, MNLF is concrete. It is one and indivisible. Nagkakaroon ng mga personal interest. Tulad ngayon, maraming gusto mag-chairman ng MNLF. Nandiyan si Brother Mosema, chairman daw, which I don't think he is not. I think he is not. And Abul Khair, claiming to be the chairman of the MNLF. Totoo yun, chairman of the MNLF surrenderees. No hay más menciona si Hasim, si donde está este mga tiempo el chairman del MNLF, si Profesor Nur Misuari, pero ya asegura él kay still kicking el mencionado chairman del Moro National Liberation Front. Acordando kay cuantos dekada ya el acuerdo del Moro National Liberation Front sa gobyerno nacional, donde asangga con este el Bangsamoro Basic Law para darle camino el pedimiento del MILF cuando ya palya asigon el Autonomous Region in Muslim Mindanao. Eli Dumabok, E105.9 News FM, Imidya mo. Report del Pueblo.